nitak u le nau hong paikhawmte khempeuh a thakin Topa Jesu Khrist min tawh note tungah ka lungdamna hong pulak masa ing. ZCF makaite, tua ciangin ah pawlpi tuamtuam pan ahi zongin, tua ciang hiah U Sei Kamte honkhat tawh zong kimu ka hih manin ah ka lungdam mahmah hi. Ko a Manipur gam suakte hi in ah, hih banga kigalmuh thei le hih US a citizen khawng na na tang khin pawlkhat ahih manun ah kimuh loh zong sawt mahmah in Pasian thupha hih bang tankhop manin ah manpha ka sa. Tua ciang tutung pen Zomi Nam Ni a ding a hong pai in ah Nipi ni tawh gawmkhawm to ahih manin ah, kei zong pawlpi teng u le naute na nong deihsakna uh tawh hun, na pulpit ministry uh tuni a hong awn na hih manun no tungah a diakdiakin siate, a kihong mahmah pawlkhat zong hong ngen kik, ahih kei leh hong sam kik a om hangin ah a hun mahmah i kikhop hun pen ei deih hun hun a kikhawm hi mel lo hang a, biakinn khawng kawm mawk ahih manin ah tua bang a kikhop hun khawng hong kituak gawp ahih manin ah hong kikhawm kim thei lo suak ka hih man, kikhop khak lohna biakinnte zong nidang ciangin ah Pasian in hun pha hong pia ding a kikhawm kim ding hi ci-in ka ngaihsun a, tua hangin zong siate u le naute tungah Topa tung mah thungetna i neih dingin ah pulak nuam ing. Kei tawh kisai in ah gen behlap ding om kei in ah, a thupi penpen ahih leh Pasian in hong it mawk cih pen lamdang a kisa den hi. Pasian in ah nang hong it zenzen lamdang na sa hiam cih bel nang thu hi in ah, kei pen Pasian in hong it pen lamdang sa, a thak suak den hi. Lamdang ka sakna pen a sang zaw kan in ah hong lamdang sa tektek in, a diakdiak in ah Pasian thupha ka san semsem ciangin ah a diakin khatvei Japanese te hotel banga five star tungah a sang zaw kan khat ah hong giaksak uh. Ka lut a ahih leh Ngulkhan Pau welcome kici se hi. Ka lung hong buaisim mahmah in ah, Japanese te hotel a bang thu, a bang thu tuak a banga a screen ah kigelh pah in ah instruction teng khempeuh om hi. Tua nitak ka lungsim a hong om, bang hong om hiam cih leh, lupna nuam mahmah, India sum 12,000 man hi in ah zan khat giah man. Tua lai-a, tua zan a ka lungsim a hong om pen ahih leh, lupna nuam mahmah tua banga ka giah ciangin ah, Topa, ling lukhu na khuh manin ken lupna nuam tang hing cih ka lungsim om hi. Ihmut nuam mahmah ding a, ihmu ding ka kisak leh ka khitui luang ngelhngelh. Pasian in nang zong tua bangin ah, mikangte lukhap, mikangte delhphah, mikangte puanlum, mikangte inn a, mikangte mawtaw hong zangsak, lam hoih lo tengah a taitai ei pawl, leivui kham zen a, mawtaw nung nangawn kimu lo zah dong a, khua ngengngang laka khangkhete a dingin Pasian in leivui nam nawn lo a hong koih khawng a lamdangpi hi. Tua hangin ah ken ciamnuihna zong hi kawmin ah, ei mite in bel lai phuah ciangin leivui pan hong domto cih bel i cihcih ding mah hi. A hang bel leivui tawh kinai pha mahmah hi hang ka ci. Leivui lak taktak mah a khang i hih mawk manin ah, tuni tak hun in ah Luka lian 15 sung a buppi in ah etdan tuamtuam in ah hong gen sawm ing. Luka lian 15 sungah a neu 4 panin ah 7 zo ah hong sim phot ning in ah, ka deihna munmun hong simsuk ning in ah, note laka mi khat in ah tuu belam 100 nei henla, kelngawi maw, 100 nei henla, khat mang ta leh, 99 tua gamlak mah nusia in, hih lai-a kammal khat na na mak ding uh, open country. A tuu 99te a nutsiatna pen a tuu buk sung na sak uh leh, kelngawi buk sung i sak khak zenzen leh open country a kinusia hi. Tua a ki ahi, Topa Jesu in a gen ciang a mawk gen suk hi loin, tua 99te a gam mun khen, khun mun khat mah nusia in tua a mang pen zong a muh dong zong loin a om ding hiam? A muh ciangin lungdam mahmah in a liangko ah pua ding a, amah inn ah ciahpih in, a a veng a pamte samin amaute kiangah, ka tumang ka muh manin hong lungdampih un, a ci ding hi. A neu 9-na hensuk leng, ha mumang, makhai mang thu a om ahi. Ha mumang pen numei khat in ha mumang, ha mu 10 nei a, tua lakah khat mang ci. Tua pen bangci zon hiam cih leh i Lai Siangtho i et ciangin amah in meivak in ci ve. A inn a muh ma dong, a inn phiatin a muh ma dong a zong lo ding kua hiam? A keyword pen meivak in a mangsak pen numei ahi. Tua ciangin ah a inn phiat hi ci. A neu 11 panin ah i simsuk ciangin ah tapa nih mi khat in nei a, tua laka khat pen in ah a pa kiangah, ka tan ding sum hong pia inla, ci-in gamlapi ah pai-in, tua lai-ah amah ut bangbangin na gamta in ah kial tung behlapin a sum bei tak ciangin ah ama sum thalawh nadingin ah, nek le tak a muh nadingin ah, vok, tua lai-ah nasep zonga vok vak dingin kisawl hi. Tua vokte in a nek an nangawn duhgawh hi. Tua mun panin kei tho in ciah ning, ka pa kiangah, Pa aw, vantunga Pasian le nang tungah mawh zo ing, ka mawhna hong maisak in, na nasemte khat in hong seh in ci ning, a ci hi. A pa in ah na welcome a ci ni in, a pa in galmuh a, a pa tai-in na dawn a, na ngawngkawi a, na kiss a. Tua ciangin ah a hoih penpen teng pia hi. Tua zawh ciangin ah a u zaw tangthu, a u zaw pen lo ah na semin omin, inn hong ciah ciangin ah a pa nopbawlna, a pa lungdamna pawi, festival, ahih kei leh celebration pen a pa in ah a na bawl, tua lamdang sa mahmah hi. A inn sungah lut nuam lo hi. A pa in ah hong lut in, hehpih takin hong lut in a cih hangin lut lo hi. Bang hang hiam cih leh kum hi tanta nangma na ka semin, ahi zongin ka lungdam nading nong pia kei hi, a ci hi. Hih thu kandan nam tuamtuam in ah tawmcik khat en leng tuni takin ah, a phatuam tam cih ka lungsim ah om hi. Khatna, a percentage a en ding hi leng, zapai panin ah a mang en ding hi leng, tuuhon 100 panin ah khat mang a ci phot ahi. Tua laka khat mang ahih manin ah a percent, a mang percent bangzah pha tam? Khat mang ahi maw, percent 1 mang ahi ve. Za ah khat mang phot ahih leh, a percent pen khat mang hi phot ahi. Mi khat in ah, numei khat in ah ha mutang 10 nei a, tuate panin khat mang ahih leh a mang percent bangzah hiam? 10 mang ahi ve maw. 10 mang ahi. Khat panin a 10 a kahto. Pa khat in ta nih nei a, gen dan khat in gen phot ning in ah, pa khat in ta nih nei a, tua panin a khat pen mang phot hi. Tua hi leh bangzah mang a leh? 50% mang ahi. Tua percentage in en ding hi leng, a mang lakah tapa tai mang pen, mang penpen le kilawm ahi. Mah maw, percentage a et ding hi leng, man danin sut ding kan ding hi leng, tapa tai mang pen nak man si he. 50% mang, lostness pen 50% mang ahi. A nihna, kandan nam tuam khat in ah en ding hi leng, a manna mun uh en ding hi leng, tumang pen koi a mang ahi tam? Gam sungah, gam lakah mang ahi. Ha mumang pen koi lai-ah mang? Inn sungah. Inn sungah mang hi. Tapa tai mang koi a mang a leh? Khua sungah. Khuapi sungah mang ahi. Hih ka gen laitakin hong gen suak vet ning in ah, Reverend Khai Za Kham in ah a thugenna hi ka sak mahmah khat pen, i pu i pate pen gammang sing lakah mang uh a, nidang in ah, tulai Zomite pen khuapi sungah kimang hi ci. Khuapi sungah mandan nam tuamtuam om hi. A inn thei lo a mang tawh, pai nading thei lo a mang tawh, ahi hangin tuate sangah a sia zaw a zong kimang lai hi. Nuntakna gina loin mang tam mahmah hi. Nitak khawngah, Delhi khawngah, ahih kei leh Bangalore khawngah nungak melhoih mahmah a kizem pen zingsang hong ciah ciangin ah melhoih nawn het lo. Mandan nam tampi om hi. A u zaw zong mang lai veve. Tapa taimang u zong a mang hi veve hi. Amah koi ah mang a le? A inn sungah maw, koi ah? A lo ah mang ahi ve. A nasepna mang ahi. Thu li tam lo cik khua pan gen leng uh ding. Topa Jesu in ah leitung bup a manzia, kha thu a i man theih nading mun pen singtang gam a te zong mang hi ci hi le kilawm hi. Tu mang pen a manna mun pen singtang lak, gam lak, ling lak, lo lak, tua lak a mang hi. Tua hangin ah a zon ding ciangin zong phaizang khawng, lui kiang khawng a pai loin tua gam lak mahmah pai tektek. Tua hangin manna nam khat pen singtang dawn pana zong a mang kihi thei. Pasian thu i zak ma dong, Jesu Gumpa le Topa i san ma dong, eima omna munmun ah a hoih penpen mi tawh a kitawng ngei vet lote zong kimang veve. Mizo gamah tangthu khat om a, tua tangthu pen in a bang ci hiam cih leh, mi khat a lungduai mahmah, a hoih mahmah, mi a ding a deihsak pha mahmah khat om ci e, Mizo tangthu ah. Tuate in ah, tua a khua sunga mite in ah, hih i pa mawk pen khat vei zong a heh ngei, a heh lam kimu lo ahih ciangin ah, hehsak peuhmah ni, ci hi ci. Va pai uh in ah, akbawm a phan lai, akbawm pen phanphan a zawh kuan tak ciang tangval nih le thum in ah va totsiatsak hi tua kai ve tua akbawm pen. Aman a va poi ve. A thar maw, a thak, a thak, gua thak va sat veve ning ci-in a pai hiathiat hi ci. Sinduai lungduaina tua bangte vantung gamtung le kilawm ahi ve. Ahi hangin ah Jesu Khrist a mi nuntakna neih kei leh singtang dawn ah zong mi mang ahi. Gammang lak mah zong kha thu ah mi mang hi. A nihna, inn sungah mang ci, tua hamu pen, makhai pen. A bang hanga inn sungah mang hiam, tulai-a American society na et uh leh broken homes pan ong pai vive ahi ve tua, juvenile delinquency i et peuhpeuh leh amau history na en le uh cin. Khat, a statistic ka laibu ong tawi keng in ah. Tua lai-a a kidotna, khangnote thong sung a survey ahihna uh ah, nang bang hanga hih lai tung na hiam a cih ciangun, kei drugs na hi ing, ahih kei leh kei ken mi mawtaw gu ing cih khawng a tuamtuam. Na inn, na nu na pa tawh omkhawm lai maw, om nawn lo. Na pa dam maw, dam mah, koi a om ka pa, ka neu a kipat in ah ka pa mu nawn keng cih khawng. Ka nu bek tawh teng ing, ahih kei leh ka pa bek tawh teng ing. Tua bangin ah American society pen a inn mah pan a mang ahi. Tuni tak hun in ah no zong inn pan a mang, mang thei ding hi. Bang hangin maw, i inn sungah kikepna le Pasian thu kihilhna a om kei peuhmah le bel a mangsa ahi. Tua hangin ah hih inn sung, i inn sung mahmah panin ah i tate i mansuah loh nadingin ah eima kizep nading, hih lai-a Judah dan ah a kiten ciangun ah tua hamu i cih pen a kikhil hi in ah, tua a pasal in ah a zi, a tal a, a lu a, a bahsak ci ding hiam, a khihsak ahi ve. Tang 10 a khihsak hi in ah, tua pen a lawmnu in ah bang hih ding hiam cih leh, a vakkhiat ding peuhpeuh ciangin, inn pualam a kan ding ciangin tua pen a man ah, ama kizepna zong hi. Tua ciang mite kiangah zong kei pasal nei zo hing a cihna zong hi. Tua ciang a pasal a zahtakna zong hi. Bang hang hiam cih leh hih tang 10 mawk pen baih zenzen lo hi ci uh hi. Tua bangin ah tua kizep nading bek hi loin kiciamtehna hi a, amah in ah tua lakah khat mangsak hi. A inn sung mah mangsak hi. Pasian in i kizep nading, Pasian in i lungdam nading hong piak i tate zong mang thei hi. Bangci mang hiam i cih leh a nu in a mansak zong hi thei a, a pa in zong a mansak zong hi thei. Inn sungah kikhopna om nawn loh ciang zong amah manna bulpi khat hi a, inn sungah Lai Siangtho i sim nawn loh ciang zong, American society na et uh ahih leh laibu a sim lo bel hi lo ahi ve maw. Ahi hang Lai Siangtho kisim lo hi. Laibu tam kisim mahmah in, ahi hang Lai Siangtho kisim lo hi. Tua bek hi lo in ah, amau society et ciangin TV bekbek en uh hi. TV pen Om kei leh American society bang a ci tam cih ding zah dong hi. Zomite zong tun no zong TV hong en khengkhang ding hi ta na hih manun ah, maw. A diakdiak a i kikep nadinga ka ngaihsutna khat a lian mahmah pen, an i nek ciang TV ki-off leh dik kei ve ken. I tate in ah TV mai-ah an kuang a um a, an ne khawm ung i cih hang ne khawm ngei lo hi ve. Research ahihna uah innkuan an ne khawm a, sabuai ah maw, table ah a tu khawm a, an a ne khawm leh a ne khawm lo, a hiang a innsung khat mah a ne, a kiho ngei uh hiam cih a kanna uah, tua bek hi lo in ah nu le pa lungsim bangzah taten thei cih a kanna uah a mawhkhiat khat uh pen, hih lai-a dawhkan khat ma an ne khawmte pen thu le la na kiho, a bil un zong nu le pa aw na za, kampau mukpau thu kihilhna, ahih kei leh kipahtawina, lungdamna, tuni i vai ding teng hi ei kicihna, tua an kuang mah om ahih manin a thu a la kitel uh. Ahi hang hih lai-a tate zong inn sunga om, TV mai-a an nete pen in ah nu le pate vai thei lo. Na nu koi ah cih ciang thei lo ci lel hi. Na pa koi ah tuni vai nei ci thei lo ci. Tua ahih manin ah ute naute, inn sungah an i nek khop ciang zong an ne hi napi in ah tukhawm lo hi. Tukhawm lo bek zong hi lo in ah, cartoon khawng et nop lai, naupangte a neu lai in ah, TV aw bang ciang an bang ne lo phot ahi leu a. Heh mahmah phot uh hi, mate. Heh mahmah phot uh hi. Ahi hang inn sung ngeina khat i neih kei ding le bel, ute naute, ngeina ka cih pen a hoih lama zuih ding khenkhat eima inn sung culture i neih kul mawk hi ve. A society in culture bangzah na na nei ta ve. Ahi hang hih inn sungah, hih huang sungah ei innkuan in i hoih, i sak, i hih ding zia hih bang hi i cih kei leh i inn sungah a mang ding. Pilna siamna hong khangto mah unteh, ahi hang a value system a man kei leh, biblical value, Pasian thu a value a a kip kei uh leh, amau value pen society khawng pan hong patkhiat, mun khat pan a university khawng a hong top mawk maw, ahih kei leh high school khawng a hong top ahih leh bel, ute naute, tuate sawt hong kip lo ding hi. A diakdiak in ah nu le pa kikal a mawhna khawng zong bangmah a kisim nawn lo society. Tua mun ah ei inn sung pan a kihilhna, i inn sung mah pan a ei man a i hilh loh manin ah man theih nading om ahih mawk manin ah, tuni in ah tua manna mun a nihna i lungsim ah inn sung pan mang hi cih tua zong ciamteh leng. A thumna tapatai mang pen khuapi sungah mang ahi. Leitungah khuapi, mi pen in khuapi kizuan ciat hi. Nidang in ah i pu i pate pen singtang dawn na zuan uh. Zanggam panin ah, malaria mah hiam, a thokang ei, thosi ei a lauh man un le gal le sa a lauh man un, a sang zaw kan an kahto a, tun bel a sang panin kituak leuleu. A lamdang mahmah hi. Zo tate ten nadinga mual sangpipi tui lim mahmah, huih siangtho, tuate kinusia in khuapi sung meikhu ngingngang na mun khawng kizuan mawk hi. Tua ahih manin ah tu laitaka man nadingah, tu laitaka mission in zong a focus pen urban mission. Nidang in ah rural mission pen limtakin kikan a, mite singtang dawn a omte, amaute Pasian thu hilh ding hi ci-in ah deihkhopin kigen hi. Ahi hangin ah deihkhop mah in hong kihek kikin, tu lai in ah mite pen, leitung bup pen global village hi a, pawlkhat ten global village bek ci kei ni, global city ahi ta a ci uh ahi maw. Tua ahih manin global city ahih mawk manin ah, tua lai-a mite kha zong mang a, tuate zon nadingin ah tapatai mang pen khuapi sungah mang hi. Khuapi sungah mawhna bawl theih ding na tamzaw kan hi. Singtang dawn ah ama khomkhom in singtang a gitlohna pen khuttum khawng tawh kibuak theihna khawng zong hi thei. Ahi hangin khuapi sungah bel hau khawng zang in ah, khuapi sungah bel gang party khawng nei in ah, khuapi sungah bel ama system om mawk ei ve. Gitlohna a system khat om hi mawk ei. Tua ahih manin ah tuni in ah ute naute, hih lai-a tapa taimang manna pen khuapi sungah mang ahi hi. A upa manna mun pen ama sepna munah mang hi. Pawlkhatte in ah sepna bawlna, employment i neihna munah zong man theih nading om kha inteh. Zan a DP Haokip ka cih leh Pu Thiau Za Khup Hangzo cih, income tax a uliante tangthu tam tomcik tawh Zomi Nam Ni ka thugen hong zo hi. Amaute nih bek hi zenzen loin, tun tua income tax a president tan a kah zo Pu Dong Za Thang, amah zah a singtang mi income tax a tua tan a tung ki-om nawn lo ding hi kici. Amah India income tax a president li hiam bek om in ah, tua lakah khat pa zo hi. A zi tawh amau kiangah khatvei va hoh in ah, na tate uh Vum Lun Mang hih lai-a Washington DC a hong paipa, a tapa upa pen uh hi a. Tua bangin a tate uh tapa thum le tanu khat nei uh a, a tate lawhcing lua mahmah. Vum Lun Mang bang a tangval lai thei ban kha ka hi a, ka thugenna ah hong kihel ahih manin ah, Vum Lun Mang pen a pa hua zah a ulian ahih hangin ah, Delhi pan a vanleng tawh hong leng a, Imphal tan leng thei ding, leng le zong bangmah nawngkai lo ding hi napi, meileng tawh hong pai hi. Meileng tawh, rel tawh hong pai in ah, Mang, nang bang ding a vanleng a hong leng lo, a kicih ciangin, keima khasum ka neih ciangin ah leng ding. Tu laitak a sum pen ka pa khasum hi ci hi. Tua hangin ka pa khasum ahih manin ah vanleng ah leng lo hi ci mawk hi ve. Pawlkhatte bel pa i neih teng ei a hi lo hiam aw? Ci ding hiam aw? Metbawl sawm mahmah pa. Ahi hang a man, i na i neih teng ka pa neih hi phot a, keima lawhsa, keima sepsa ka neih tak ciangin ken zong nopna maw, ka utna maw hih pan ning cih lungsim nei tinten hi. Tua Pu Dong Za Thangte kiangah khatvei Dimnu ka zi tawh va hoh in ah Delhi ah thugen unau, Lamka lam pan a pai teng khempeuh English ah kigen vet hi. Bang hang hiam cih leh, pau khat a gen theih ding hi lo hi. Mizo, Hmar, Thado, Pauzang, Kuki, tua Zomi group ci ni in ah, tua ciang Kawmte, Cirute, honpi khat unau kici thei ding teng kem aw mai ve. Tua lai thu va gen hi ung, ka nupa. Pa Dong Za Thangte in ah an ne ding sam in ah, tua zong Mangpau le advantage la in ah, na tate kep dan hong hilh un ci kei ve. Pa Dong Za Thang in tam gen het lo a hiang, a ki khat man pah kei ve. Aman ah, nidang in ah Delhi ka tun tung un ah, income tax te pen party tam mahmah hi. Promotion khat a om le zong zu le sa tawh lawp ding hi mai. Mi a pai ding farewell a om le zong zu le sa mah tawh kilawm hi. Pai nading a lo thei lo a om ciangin, a lo thei lo a om ciangin ka nupa un ka pai uh hi. Tua a lo thei lote cih lo, pai vet lo ci, pai loin khatna. Ei i society i et ciang a maw, pate vakvak hi lo. Nute naute a kep ding, a kepkep ding uh. Naute a hoih lo ciang, bang ding a hoih kep lo, bang ci gamgam zaw mah lai. Bang zong a vakvak i tam. Tua hang a pate zong inn a ciah kul ei. Inn a ciah ka cih ciangin ah, ken pate kem a ka gen lian pen ahih leh, pate na thupukna hoih penpen i bawl ding bel inn a ciah ding. Tua khat. A ciah i cih ciang, inn a na om uh hang, kei na bat uh leh, laibu khat mun khat a sim in ah, inn a om hi pong hi ve, kiho lo. MA class tun, MA sinna, adult learning cih laibu khat om ahi ve. Tua laibu pen ah hi ci a kigelh ahi ve, laibu pen ah. A pasal in ah lai sim ci, hi ci a sim in ah. Newspaper zingsang a sim ci. A zi in ah, "Honey, would you like to have breakfast?" a cih leh, "Yeah." Aw, aman a et ciangin a dawn dan man sa lo, et ciangin, "Oh, you don't want to have it now?" "Yeah." Ci ve. "Coffee with sugar?" "Yeah." "Coffee without sugar?" "Yeah." A cih ciangin, hih pan bel, "Yeah, yeah" bek hi na, hong dawng man lo hi ci ve. Aman zong taste peuhmah ning ci na. "Our neighbors are fighting," a cih leh, "Yeah." A neighbor te maw, inn vengte kitawng. A zi in a thau la in a pasal kap sawm. "Yeah." Ci lai ve. Tua ciangin aman a, ka va pai in a ka phelh sawm leh maw, kitawng kei un ka cih leh, a zi in a thau kei hong pia in a ci ve maw. A thau kei hong pia in a, ken tua inn vengpa kap lum ci ve. A cih leh aman, "Very good." Inn sung khat ah om i cih hangin pate kiciah khol lo hi. Maw, attention kipia lo hi. Inn sung khat ah tu hi mawk ei ve. Singbul tut ah tu hi mawk ei ve. Zubung khat maw, nidang a i pi pute in a zute, a zu koihna bang kici a tua. Zubel. Tua zubel a kitung mah tawh kibang ngeungau lel hi. Tuni in a i nuntakna, i sepna tua, Pa Dong Za Thang gen pen, ko ka sepna uh a lo thei lo ahih kei leh party pai lo. A nihna ci, ka tate un lai a sim ding a kipat nak leh TV ko ka nupa uh a en lo pa. A tawp a lai sim tawp tan TV en lo, bangzah en nuam leu zong ka tate un a et ding, amau zong en hen ka cih vet uh leh maw, amau lai sim kei hen, en hen ka cih vet kei uh leh, amau room ah, amau lai simna room ah khah na koih in, ei TV en a ging lunglung pen i taten a lai uh thei thei lo hi ci ve maw. Tua hangin ka tate uh lai a sim a kipat a kipatin TV off pah ci ve. A sim ding tan zong, a sim zawh ciangin ka innkuan un ka et ding uh leh en vet uh. Ka inn vengte ci ve man, ka inn vengte. Party teng khempeuh a pai uh in, tawh, a pualam pan a, tawh kalh ci maw. Ka kalh, kalh pah ci a tate. Tun a tate bangmah BA zo khat zong om kei ci. Tua hi nute naute, hih lai-ah i sepna pen, a pualam vai pen na i hih ding pawlkhat om ding hi. Ei society pen, i gam, i minam nuntak dan pen society focus hi in a, i family focus lo hi ve. I society pen nambat khatna kikoih in, i family pen nambat nihna kikoih. A taktakin ci leng, i family hong siat ciat ciangin maw, a kap kua hiam i cih leh, eimah kikap ngeungeu bek ahi ve. I society in bel hong kahpihna e, a yang a taktaka nanga a sia hi. A taktaka i veka, i society bekbek i gengen manin, i vekin i society ah hoih mahmah leng zong, i inn sungah fail ciat i hih manin, inn sung khempeuh hong fail ciangin a society fail suak ahi ve. A society lawhsam suak ahi ve. Tua ahih manin ah tuni tak lamin ah i lungsim ah tua nasepna pi bawl ding hi. Nasepna kuhkal ding hi. Ahi hangin ah tua nasepna hangin ah, tua nasepna mang theihna nam tampi a om lakah tua zong gen kha hi hang. Topa Jesu in hih lai-ah a zong zonna tawh kisai in ah Trinity gen kha hi. Pa, Kha Siangtho, Tapa, Kha Siangtho, Pa. Tumang thu a gen ciangin ah a zong tu, tuucingpa paisak hi. Tua pen amah pai hi. A tuu pen amah nak thei lo. Amah pai in ah a tuu omna munmun ah va zong hi. Topa Jesu in mi bangin hong suakin, eimah bangin ah hong suakin, haksatna khempeuh hong thuakin, tua bangin ah i omna, i manna munmun ah, i mawhna zahzah pua in ah hong sih lo. Tua hangin tua Tapa in ah hong zonna tawh kisai in ah tumang thu a kimu thei. Jesu in nang le kei hong zong hi. Jesu in nang le kei i manna munmun ah, ling le ken laka mang hi le zong tua mun tektek mah hong zong hi. Tua mun tektek mah nang hong kan hi ci. Man kha leng. Tua ahih manin ah hih lai-ah manna khat pen, Topa Jesu in hong muh nadingin ah singlamteh hong si a, haksatna khempeuh hong thuak a. Ute naute, Calvary mual pawlkhatte in pha ding hi a. Ken zong 1990 kumin va pha hi. Calvary mual pen nih vei va pai hi. Ka pai masak ni-in ah Calvary mual ahih lam peuhmah tel lo-in ah Taiwanese lawmte khat, Chinese khat tawh vak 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 in ah tua Calvary mual mun va pai kha kei ve ua. Mite in ah tua mun pen hih ciang lawng in ah thu ngen ahi ve ua. Ko zong hih lai pen mun poimawh khat hi ngel ding hi ve aw cih tawh ciah kei ve ua. Ahih leh tua ka training uh a bei ding kuan lam ciangin ah, tuni Calvary mual a pai ding, tuni in ah tua Jesu thawhkikna han a pai ding a ci uh. Tua ka va pai uh leh tua ka paina mun uh na hi mawk ei ve. Calvary mual pen tel lopi in zong kipai thei. Mual thupi khat zong hi kha ding hi ve aw cih thei lel hi. Grundy Wilson, Billy Graham ci mah pa in ah, le Billy Graham in tua Calvary mual khatvei a phak uh, aman Decision magazine ah gelh. Grundy Wilson in ah, Billy Graham te tawh amau team member in tua Calvary mual ah a khut uh kilen in ah thu ngen in, Topa aw, hih mun ah leitung mawhna a puakhia bek hi loin, Billy Graham mawhna, Grundy Wilson mawhna, Ralph Bell mawhna a banban in ah hong puaksak na hih manin ah lungdam ung ci. Tua a kumsukna step a kum laitak un ah Grundy Wilson in ah Billy Graham kiangah, Billy, hua hih hong mual tung a thu i nget lai-in nang bangci na ngaihsun a ci. Jesu mawhna nei loin Billy Graham mawhna lel mahmah mual tung a zot lai, a sihpih lai ka lungsim ah om hi a ci. Tuni nute naute, a mangtu pen sihpih in a tu neipa in ah zong hi. Tua ahih manin nang zong zong a na manna mun mang zong hi. Singtang dawn a mang ahih manin singtang dawn mah zong hi. Linglak a mang ahih manin linglak mah zong hi. Tapa Jesu Khrist ah hong zonna. A nihna mang, hamu mang pen numei bang dinga cici ciat ahi tam Topa Jesu? Hamu mang pen a mang ahih mawk hangin ah a zon dan zong tumang tawh kibang lo hi. Numei hi-in Kha Siangtho pen a nunnem a kituat. Feminine gender ahi loh hangin ah feminine quality Kha Siangtho in nak nei mahmah. Tua hangin ah Kha Siangtho tawh hong zonna tua lam et nadingin ah Topa Jesu in hih lai-ah numei ama hamu mansak pen numei na ci. A manna inn pen Palestine te inn a tung hi bangmah in ah kikhuhsuak a, singzawl tawh pai in ah tua singzawl tungah lei a kia lo dingin ah, maw, lei a kia lo dingin lei sah pipi in ah tua a inn tung tua bangin ah hi uh. Proverb 19na na et uh ahih leh, numeite na za dah kei un la. Solomon in numei a phunphun numei tawh innsung khat a ka tenkhop pen maw, ci a tenkhop sangin tua a tehkangna, inn pana tui tak ci maw, tui damdama a tak, a keh ci ni in ah, tua a keh den innkhum pana a keh den, tui keh den le numei tehkak se hi. Bang dinga tua teh hiam cih leh, Palestine te inn tung pen pi khat pan a inn a bit loh deuh ciang behlap leuleu in pi nih khawng a sah hi ci ve a tung. Guah a zuk cianga a tui pen tua sung tengah na na om in, a pualam a ni suak selsal in a hiang hi lai a tui keh panpan, tak panpan maw. Mi khenkhat a pualamah suak selsal a sungah kehkeh cih zong om le kilawm tak. Kumpi Solomon in tuahna na nei hi mai thei. A pualamah zong hoih mah ve aw, a sunglam bel kina kei ve aw cih zong om mai thei. Unau ki-it mahmah lai khawng zi hong nei uh ciang kiho nawn vet lo cih khawng om mai. No zong hih lai khawng a hong sin ding hi ve aw cin maw. Mikang gam hong sin behlap lai ding na hi uh ciang bel aw hehpihhuai mahmah ding na hi ve aw. Hih lai ah bel numeite zong hong ko lam pau le hong maimai lo ding hi ta hi. Tua ahih manin ah hih lai ah numei pen a nunnem bang ding a tua inn ah meivak kul hiam cih leh kongvang khat khawng, ahih kei leh kongvang nih khawng bek nei Palestine inn sungah. Mial cihna hi, meivak ci. Meivak tawh zong loin muh theih lo hi ci. Tua bek hi loin a phiat ci ei ne, a inn zong nin hi ding hi maw. Phiat kei leh a numei kizen lo lo zong hi mai thei. Phiat ci. A phiatna hang zong tawmcik den lam ciang gen ni ka zawh nang ah. Tua bangin phiat hi ci. Topa in ah i nuntakna hih lai-ah a gen pen Kha Siangtho in ah na nuntakna hong phiat. Kha Siangtho in ah na nin teng hong phawksak maw. Mei hong vaksak. A taktak a mi piangthaksate in i tel khat om hi ve. I mawhna pen ei le ei i kitheih hi lo in ah Kha Siangtho in hong theihsak tak ciang bel na kisa mahmah hi. Ei i kitel tua maw ka mawhna khat i cih khawng a khut i koih theih lai pen na lo ei. Sih lawh ding tak hi lo. Jesu sih zong lamdang sa zezep lai hi ve. Ahi hang Kha Siangtho in ah i sungah mei hong tang tak ciang, i sung mial pen ah mei hong tang tak ciang, a nipna teng, i inn sung nipna teng hong kimuh tak ciang bel na kisa, a mangte kimuh nading hong hi pan. Tua ahih manin ute naute, hih lai-ah Topa Jesu in numei in na gente. A thumna ah Pa Pasian ahihna, welcoming Father ahihna, a forgiving Father ahihna, tua lam kawk in ah Pasian Jehovah pen bangzah takin na manna uh panin ah a kik nuam na hih peuhmah uh leh, aman ah hong sang dingin, hong it hong ngai dingin ah amah a mansa in om hi cih aman ah hih lai-ah pulak hi. Thu thum tawh, hi le tom cikcikin hong zo ni. Pasian cih mu leng ka utna a tawp nadingah, khatna, hong zong Pasian. Pasian pen ama tutna munah tu hithiat hi zenzen loin hong zong, nang hong zong, nang na manna mun mahmah hong zong, hong kan, hong sam. Lai Siangtho siamte na gen uh ciangin ah tuucing hoihte in ah a min thei a cih pen Johan a lian 10-na sungah a tuute a minin thei a, a minin zong a sam thei tuucingpa ahih leh a minin ah tua a mang pen sam thei. Sam thei in ah a minin a sap tak ciangin ah tua a min neitu pen in ah amah mah in, Pu aw, ka manna munah, hih munah om ing ci. Nang Pasian in hong thei, hong zong, na min in ah hong sam. Tuni tak hong kikhawmte bel min tampi nei vive hi tuang mawk uh cin. Ka nu ka pa min hong phuah min tawh UN te phuah min khawng zong nei hi tuak uh cin. America tun zawh ciang zong kibehlap lai mai thei. Min hau pawl hi tuak kha ngei guai. Kua tap na hi uh tam maw? UN te min pen a kua na tap uh tam maw? Ban Ki-moon khawng tam, Ban Ki-moon khawng tam na hi uh leh moon bang khat hiam a kipan ngel ding ahi min pen. Ute naute, Pasian in na min zangin hong sam. Lamdang ka sak mahmah khat. Hong zong. A nihna, Pasian in a hong zong bek hi loin Pasian in hong hahsiam. Bang hang a hong hahsiam hiam cih leh itna hong hahsiam hi. Hih lai-ah numei in ah phiatsiang a cih tak pen a nitna khempeuh pan ah, a nitna khempeuh telsakin, tua panin ah tua sisan hanga sianthona ngah nadingin ah hong phiatsiang hi. Itna hong siangthosak nuam itna hi. Pasian itna i cih pen ei ah zong siangtho zawk nopna lungtang hong itna hi. I it kik ciangin ka ut bangin om kik ning cihna hi zenzen lo. I it kik, Pasian i it ciangin ah ama zia le tong, ama ut lam ki-utpih a, ama deihte kideihpih. Tua itna ahi hi. A lamdangpi hi. Ka sep ngeite sem nawn keng. Ka gen ngeite gen nawn keng. Ahih kei leh ka paina mun pai nawn keng. Ka kikhel zawh. Great change since I was born. Kha ka nuntak zawh, Kha Siangtho a ka suahtak zawh, kikhelna lianpi om zo. Bang hangin maw Pasian lim le mel sun dingin hahsianna tang ih manin ah. Itna hong hahsiang, itna hong siangthosak nuam itna ih manin ah. Ute naute, Pasian itna pen hong zong bek hi loin, Pasian itna pen nang zong siangthosak nuam itna hi. A ta upa zaw a gen masa ning. Tua ciangin ah tapa taimang a tong khin ning. Ta u zaw a pen itna in hong gun ahi. Pleading hong bawl. Hong lut ta peuh in, ka lungdamna hong lungdam dan hong siam in. Ka maimual nading, ka maizum nading hong khual in. Ka lawm ka gualte tawh ka lungdam ni hi in ah, na naupa hong pai kik a, ama lawm le gual tawh lungdam na ni hi in ah, nang zong lungdam khawm ih pi in ci in ah, itna in ah gun hi. Tuni in ah, tua Tedim labu ah, hong sam hiau hiau hi cih la nei hiang maw? Ahi, a mangthang mite hong zong in ah, hong sam in, hong kun in, hong sam ngetngut hi ci, hong zong tektek in, hong kun hi ci, Pasian lawmlawm in ei hong kun. A lamdangpi. Hong kun hi cih ciangin ah, ulian khat in ei hong kun le bel a lamdangpi hi ding. Ahi hangin Pasian nang hong bawl lawmlawm in nang hong kun i cih ciangin a lamdang sawn. Mihing in ah i tel vet loh ding zah dong thu khat om hi lai zong. Pasian lawmlawm in ah ei nang hong kun, itna in ah hong kun hi. Nang hong kun hi. Hong it in. Nang na ki-it le ki-it loh pen thu tuam hi, ken hong it in. Hong lut in, hong lungdampih in, ci-in ah hong kun hi. Tuni in ah ute naute, tua bang itna, hong siangthosak, hong zong bek hi loin hong kun itna hi. A tawpna, Pasian pen hih tapa taimang ah welcoming father ahihna kilim gen mahmah hi. Ahi hang hih lai-ah khat kong gen nop pen, Pasian tai hi ci leng khial lo ding ka hi. A pa in ah tua a ta hong pai a muh tak ciangin a pa in ah ngak loin tai hi. Pasian nang lam zuanin tai hi. Pasian nang itin hong tai hi. Nang ang mah, nangmah tawh kimu nuamin nang lam zuanin hong tai hi. Tua pen a lamdangpi. Leitung pasian dangte en dih uh. A omna munmunah mi va pai in ah va zong un. Ahi hang hih lai-ah Pasian pen in nang omna munmunah hong zongin, nang omna munmun mah zuanin amah hong tai hi. Bang dinga hih lai-ah a pa tai ahi tam? Judate culture, Judate dan ah, tapa in ah a pa a sih ma-a ama tan ding hong pia in a cih pen, pa, na sih ngak zo lo ka hi. A gen dan ding taktak pen, pa, na sih ni ka ngak sawm le ngak zo keng in ah, na sih ni a ka tan ding teng hong pia in. Hih cin gen leng kitel zaw kan la. Pa, si mengmeng lecin kong cih leh si lo mawk na hih manin ah, ci ei. Na sih ding ka ngaklah mahmah leh si lo mawk na hih manin ah, na sih ni, na sih zawh ciangah na will, nong hawm ding pen tu nong pia. Lai Siangtho siam, tua Thomas Keller bangin ah, ama laibu gelh, ama sermon hi zong, a sermon khat ah ka ngaihkhiatna hih ci a ci. Tapa taimang in ah, pa, na funeral day hi leh ka ut in. Ahi hang na funeral day ahih loh hangin ah, tuni-in funeral day in ngaihsun ni, na sih ni in ngaihsun ni. Ka tan ding hong pia in, a ci mawk ei. A pa in na a sak ding dan. Hih lai-ah tapa in ah tua zah taka a sih ding ngak zo lo. Ama neihsa zong hi lo, a pa neih. Tu nong pia in ci mawk hi. Tua tawh tai hi. Ute naute, tua tapa hong ciah ciangin, bang dingah a pa tai hiam cih leh, Judate dan ah Tua banga tapa gina lo hong pai pen inn vengten mu leh suanga deng ding hi ci. Suanga den pen amah hih a pa, a pa lawmte inn hong tawn masa leh, tua a pa lawm a mute in ah suang la in ah hih bang tapa gina lo, pate sih ni ding a ngaklak maw, ci-a na deng ding uh hi ci. Tua mi den ding a lau manin a pa tai hi ci. Mi den ding, min suang a tawh ma-in a pa itna in a khuk man hi. Pasian in nang zuanin hong tai hi. Hih Pasian mawk pen khat veivei ka ngaihsut ciang Pasian nang kei ngai-a hong tai. Midang hileh kei nang lamah hong tai ing cih pen i tai ding kilawm tak hi. Ahi hang Pasian nang it a hong tai hi. Pasian in nang hong it hong ngai in ah hong tai hi. Greek ten ah mythology ci-in ah tangthu nei a, tua tawh hong khin ning. Greek te mythology ah tangthu bu ah hih ci-in kigelh. Nungak khat le tangval khat kingai ci. A nungak pen a mel hoih mahmah in a lungsim hoih pha lo hi ci. A lawmpa tua a kingaihpih pen pil khol lo hi tua. Tua hangin tua numeinu in ah, tua pasal pen in ah kiangah, pasal pen in ah ken hong ngai mahmah ing ci. A numeinu in ah nong ngaih taktak leh na khat nong lak ding, na khat nong piak ding, bang deih na hiam? Na nu lungtang pia in ci. Na nu lungtang pia in. Hih pasal pen pai vingveng in a inn sunga om lai a nu that a, a lungtang tawi in ah tai hi ci. Tua a ngaihnu kiangah pia dingin tai hi ci. Tua taina lampi ah nawhtai mahmah ahih manin ah puk hi. A pukna munah, lei ah a pukna munah, tua Greek te mythology in a gen pen a nu lungtang pau a, bawi, a na hiam ci. Na na sa hiam? Na kitaksia hiam? Hong it ka hi, hong khual ka hi, a ci hi ci. A nu lungtang hi. Pasian itna pen i simmawh lai penpen in zong nang lamah hong tai hi. Nang hong zong hi. Tuni takin nang zong na min in ah hong zong a, hong sam hi. Na min a thei Pasian in nang hong zong a, hong hahsiang nuam a, nang lam zuanin hong tai a, hong kun itna hi. Topa Pasian in tuni taka amah itna thu i gen ei a dingin ah, amah it behlap nading le ama nuntakna taktak le gahsuahna i neih nadingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thungetna tomcik nei ni. A zenzen a Pa, ken zong hong it ing. Ka min a hong sam na hih leh ken zong tawh hong ing. Pa, nangman hong hahsiang nuam, hong siangthosak nuam itna ahih leh kei zong nang bang na siangtho zaw kan dingin hong it thok nuam ing. Pasian lawmlawm kei lam tai a, min mawhsakna suang tawh hong den ma in ah itna tawh hong khuh Pasian na hih leh ken zong nang lam hong zuan ing, a ci nuam i om zenzen leh a tua mah hong sam lo ding ka hi a, na hihna bangbang tawh tuni takin ah na tutna mun pan hong ding dih uh leh Pasian thupha hong pia. Pasian thupha hong pia. Pasian, a dang i om lai hiam? Pasian thupha hong pia. A dang. Pasian thupha hong pia. A dang i om lai hiam? Na manna mun nang hong tel, na min a hong sam, Pasian mukin na min pulak hi. Pasian aw in na min pulak hi. A dang i om lai hiam? Lungdam ei, ken hih lai-a tua dingte thu hong ngetsak ning in ah, no zong na dinna mun, Pasian in ah Moses kiangah na dinna mun mun siangtho hi ci. Pasian tawh i kituahna mun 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 siangtho hi. Bang hangin maw, a siangtho Pasian tawh kituahna ahih manin. No lungsim thungetna tawh na nei un la, Pa Pasian, tuni taka hong ding sanggamte hangin na tung lungdam thu kong pulak uh hi. Tawntung a dinga lungdamna ni tuni-in ah nangmah in ah hong zangsak na hih manin zong lungdam thu kong puak uh hi. Hih sanggamte nuntakna nangmah in ah tuni a kipat ka Topa hong zong, ka Topa itna tawh hong hahsiang, ka Topa kei kiang itna tawh hong tai, tua Topa dingin nungta thei dingin, amau mawhna, amau hatlohna khempeuh nangmah in ah sawp siangin, tua kipatin na ta na sam dingin nangma khut sungah kong ap hi. Nangma hehpihna in Kha Siangtho mah in ciamteh in, Kha Siangtho mah in gahpha amau nuntakna gahsakin, ta ahihna bek hi loin ah nangma nuntakna, abundant life, a cingtak nuntakna a ngah nadingun Pa Pasian nangmah in ah amaute thupha hong piaksak ta in. Ko ka hihna bangbang uh ah a na ki-apte zong nangma thupha tawh Topa tuni tak a na thu tungtawnin ka nuntakna hong lawng na hih manin hihte hangin lungdam thu hong pulak ung. Minthanna vangliatna hong pia in Jesu minin na kiang kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Na tu kik uh le lungdam ei.